Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Иры дзыллӕ абон бӕрӕг кӕны ӕппӕтӕй кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбон Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Хъазыбег, абон цыма ӕрдз дӕр цин кодта, уыйау хур дӕр ракасти, хъарм бон дӕр ракодта, ӕмӕ ахӕм зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм дыууӕ хатты фылдӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты бӕрӕгбоныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы дӕн демӕ. Гъемӕ уӕдӕ абонӕй фӕстӕмӕ дунейы рын куыд фесӕфа, хъӕлдзӕг, райдзаст бонтӕ не ппӕтыл дӕр куыд кӕна, кӕмӕ кувӕм, кӕмӕ табу кӕнӕм, уый цӕст куыд бауарза, ахӕм арфӕ не ппӕты дӕр уӕд. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ хъармдзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон уыдзӕн нӕ программӕйы дӕр. Мах дӕр ууыл бацархайдзыстӕм. Нӕ уазджытӕ саккаг кодтой ӕмӕ сын ӕхсызгонӕй иумӕ зӕгъӕм ӕгас цу, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Иры Стыр Ныхасы промышленнон районы хайады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Алыксандр, Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Еналдыты Хъазбег, ӕгас цӕут, бӕрӕгбоны хорзӕх. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, бӕрӕгбоны хорзӕх. Куыд нӕ бахӕццӕ стут? Куыд нӕм бахӕццӕ стут? Ӕнцонтӕй? Уый нын ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ ацы бонӕй фӕстӕмӕ ӕнӕхъӕн Иры дзыллӕ, фӕсарӕнты чи цӕры, уыцы адӕм иуылдӕр фӕндаггонтыл, бӕлццӕттыл, хӕстон фӕндагыл чи лӕууы, уыдоны цӕрӕнбонӕн кувдзысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афарстон, уӕ фӕндаг ӕнцон рауадзи? Тынг ӕнцон, тынг. Хуыцауы фӕрцы. Бахатыр кӕнут, уӕ разы абон бадгӕ кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Знон галыргӕвдӕнтӕ дзыллӕ сӕхи бацӕттӕтӕ кодтой. Абон таурӕгъмӕ гӕсгӕ фӕзынди Ирыстоны зӕххыл. Ӕмӕ нӕ фӕндид базонын сымахӕн цавӕр ахаст и ацы бӕрӕгбонмӕ дӕр, стӕй ныртӕккӕ нӕ адӕм, нӕ республикӕйы, стӕй ма фӕсарӕнты дӕр чи цӕры, уыдон цавӕр цӕстӕнгас дарынц ацы бӕрӕгбӕттӕм? Хъазыбег, ирон адӕммӕ хистӕрдзинад ивд никуы уыди мӕ Алыксандр абон мӕнӕн у мӕ хистӕр, мӕ фыццаг Алыксандр зӕгъӕт, фӕстӕ мах дӕр нӕ хъуыдытӕ зӕгъстӕм, мах кӕстӕр стӕм афтӕ растдӕр. Хуыцауӕн арфӕ ракӕнӕд. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды афтӕ, мӕнӕ ацы ӕвзӕр низы тыххӕй бирӕ ирон дзӕбӕх адӕм ацыдысты уыцы дунемӕ. Мӕ хатыр бакӕнӕд, абон мах бӕрӕгбоны хъуыддӕгтӕ кӕй дзурӕм, уый тыххӕй хатыр курӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ хъыг сты, фӕлӕ мах та цин кӕнӕм бӕрӕгбон. Мах уымӕй хатыр курын фыццаджыдӕр. Дыккаг мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, уыцы бӕрӕгбон нӕ фыдӕлты рагон бӕрӕгбон у. Рагон, тынг рагон бӕрӕгбон. Мӕнӕ дин куы нӕма ӕрбацыди, уӕддӕр уый размӕ дӕр уыцы бӕрӕгбон уыдис конд. Ерын хуыцаубоны вӕййы фӕстаг ӕххӕст къуыри вӕййы Джоргуыба, фӕстаг ӕххӕст къуыри, цӕмӕй декабрмӕ ма ййафа йӕ ӕрвитӕн. Ӕмӕ мӕн ацы аз цы числомӕ ӕрбахаудта, уыдис, знон уыди галӕргӕвдӕн. Уыцы гал-иу адӕм нывонд скодтой. Ӕмӕ хӕринаг дӕр хуыздӕр хӕринаг лӕвӕрдтой, афӕдзӕй-афӕдзмӕ хастой. Афтӕ-иу дыкӕрдыг исты, уӕд-иу стӕй-иу ӕм дзӕбӕх зылдысты, хъахъхъӕдтой йӕ, макуыдӕм ма фесӕфа, иу ма кӕна, зӕгъгӕ. Уый дӕр ӕвзӕр уыди, куы фесӕфа, мӕнӕ нывонд скодтам, зӕгъгӕ, уыцы хабӕртты дӕр нӕ уыди гӕнӕн. Ме дардтой мидӕгӕй, хастой йӕ дзӕбӕх. Стӕй-иу йӕ афон куы рбацыдис, уӕд ӕй ракодтой, мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй йын сӕ хастӕрын кодтой, кӕстӕртӕ ӕрбацыдысты. Ӕртӕ кӕрдзыны-иу рывӕрдтой, бакуывтой-иу Хуыцаумӕ, мӕн ай нывонд у, зӕгъгӕ, мах сӕвгӕлгӕрдӕн ӕхсӕв у, ӕмӕ йӕ дзӕбӕхӕй куыд айса, Уастырджи йӕхимӕ афтӕ бакодтой. Ӕмӕ уыцы нывонд сбӕрӕг кӕнынӕн-иу хӕлттӕ дӕр сыппӕрстой, нӕ? Афтӕ дӕр фехъуыстон хистӕртӕй. Ну, хӕлттӕ уый афтӕ уыди, фӕлӕ-иу фос сӕм бирӕ уыди. Ӕмӕ-иу загътой, мӕнӕ ацы стур куы ныззайа, уӕд хӕумӕ йӕ рӕуӕд уыдзӕнис нал куы уа, уӕд уыдзӕни рагацау. Нырма йӕ нӕ федтой, афтӕмӕй рагацау зе загътой, хӕуи нал куы разына гайлаг, уӕд ӕй схӕсдзыстӕм ӕмӕ уыдзӕни мӕ афӕдз куы схӕссай, уӕд ӕви хорз кусӕрттаг уыдис, бинонты фаг уыдис, адӕмы фаг дӕр, уас дӕр, алцыдӕр. Афтӕ уыди хабар. Зӕрдӕйӕн зын у, ивгъуыд нымӕц кӕй дзурӕм, уый абон дӕр ис, уый. Стӕй уыцы нывондаг фосмӕ ӕвзӕрӕй ницы хӕццӕ кодта. Нӕдӕр низтӕ, нӕдӕр абырӕг адӕм. Хъӕрныхас дӕр йӕ цуры кӕнӕн нӕ уыди, схойынӕй нӕ уыди. Хъуамӕ ӕнӕпълан ныхас дӕ дзыхӕй ма сыппӕрстаис, афтӕ уымӕ уый уыди тынг вазыгджын хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уырнындзинад тынг тыхджын ӕвӕрд уыди. Нӕ кувӕн бынӕттӕм адӕм сӕхи-иу цӕттӕ кодтой. Цы удӕй дӕхи, дӕ хъуыдытӕй дӕхи ссыгъдӕг сты, мӕнӕ дӕ уӕлӕдарӕс дӕр хъуамӕ мӕнӕ цӕхӕркалгӕ бацыдаис кувӕндоны бынмӕ. Уыдӕттӕ абон хорз у, мӕ сӕ уӕддӕр кӕстӕртӕ дӕр ӕмбарынц. Тынг бирӕ кӕстӕртӕ ӕмбарынц. Се ргом раздӕхтой. Мӕ се ргом раздӕхтой мӕнӕ кувӕндӕтты сыгъдӕгдзинадмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц, махӕн ӕндӕр фӕндаг нӕй царды. Мах абон уыцы хъуыддаг куы фехалӕм, мах нӕ фыдӕлты ӕгъдауы сӕрты куы ахизӕм, мӕ сӕ куы нӕуал кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд уынӕм ӕй, цытӕ цӕуы, уый. Хохы ном раст, растдӕр зӕгъгӕ, хер фӕдзурӕм, нӕй уӕвӕн уымӕн, цӕмӕй искӕй сахуыр кӕнай, растдӕр кувын куыд хъӕуы, уый раст нӕу мӕмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр куывд куыд у, уый дӕр раст нӕу. Фӕлӕ кӕцы бӕрӕгбӕттӕн дӕр, стӕй нӕ царды уагӕн тынг вазыгджын миниуӕг, стӕй вазыгджын хъуыддаг у, цавӕр уагӕй йыл хъуамӕ сымбылай ме арвитай, уый ам ныхас цӕуы кӕм комбӕттӕн, кӕм уаг дарыныл, уый гыццыл вазыгджындӕр мӕмӕ гӕсгӕ раст куыд кӕнгӕ, уымӕй. Зӕгъдзӕн Гъер ма иу ныхас мӕ фӕндид афтӕ зӕгъын. Мах ме хонынц Джоргуба, нӕ? Афтӕ хуыдтой нырмӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у Уастырджийы кувӕн къуыритӕ, къуыри йӕ бонтӕ. Уымӕн ӕмӕ уый мах ныхас нӕу. Уый. Фӕлӕ цӕмӕн ӕрбахаудта ирон? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй ӕрбахаудта ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Гуырдзымӕ вӕййы иунӕг бон. Мӕ хуыйны Джорг Оба. Ӕмӕ иу кӕддӕр ӕрхаудта дыууын ӕртыккӕгӕм бонмӕ иу мах бӕрӕгбон дӕр йӕ райдиан ӕрхаудта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн чидӕр кӕмдӕр загъта, мӕнӕ Джоргуыбатӕ куы вӕййынц, зӕгъгӕ, хиуӕд Уастырджи курӕн бонтӕ. Ӕмӕ Джоргуыба Джоргуыба баззади. Ӕндӕр ӕй дзурӕн нӕй афтӕ. Стӕй уый зӕд нӕу, дзуар нӕу, уый зӕд у. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ Уастырджи дзуар у. Дзуар ӕз ӕндӕр хуызы зонын, нӕ зонын, бахатыр кӕнут, чи зоны, раст нӕ дзурын, фӕлӕ уыдон сты зӕд. Мах кувӕм не скӕнӕг Хуыцаумӕ, мӕ йе сконд зӕдтӕ мӕ дауджытӕм. Уым йе сконд дзуӕрттӕ нӕй, ахӕм ныхас дзы нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр раст дзурой, ай мӕ фӕнды, дзуар ма дзурӕд, фӕлӕ дзурой, ай у лӕгты зӕд. Лӕгты дзуар нӕ, фӕлӕ лӕгты зӕд. Дзуар, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый йӕ номыл цы кувӕндӕттӕ ис, уыдон сты дзуӕрттӕ. О, ӕвӕццӕгӕн, йӕ дзуӕрттӕ. Цъӕйы бирӕ рӕтты. Бирӕ йӕхицӕн ӕз уый тыххӕй зӕгъын. Ӕз ученый нӕ дӕн, мӕ сӕ уый тыххӕй нӕ дзурын. Фӕлӕ ӕз куыд зонын, ома ирон лӕг кувы йӕ Хуыцаумӕ ӕмӕ йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Мӕ кӕд мах Уастырджимӕ кувӕм, уӕд уый зӕд у. Емӕ табу йӕхицӕн уӕд, Ома йӕм кувгӕ-кувын дӕр афтӕ дзурын хъӕуы, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, Уастырджи зӕд, табу дӕхицӕн. Ер гыццыл раздӕр скодтат нывонды кой, кусӕрттаджы кой, ӕмӕ уӕ уӕд ӕххӕст уыцы темӕмӕ гӕсгӕ дӕр афӕрсон. Ныртӕккӕ бирӕтӕн сӕ бон нӕу нывонд скӕнын, гал схӕссын, чидӕртӕн, хъыгагӕн, кӕмӕндӕр фыстдӕр йӕ къух нӕ амоны. Фӕлӕ алкӕй дӕр фӕнды йӕ фынгыл цӕмӕй уой ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ ӕртӕ фӕрсчы. Ӕмӕ арӕх куыд рауайы, уӕд уыцы ӕртӕ фӕрсчы ӕлхӕд ӕрцӕуынц. Сымахмӕ гӕсгӕ, уый раст у ӕви нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр иу хистӕр куыд загъта, афтӕмӕй иу галӕй цалдӕр ӕртӕ фӕрсчы уаргӕ нӕ вӕййы. Алыксандр, куыд зӕгъдзынӕ? Ӕз афтӕ зонын, ӕмӕ нывонд нӕ ныхасы райдиан уыдис ӕмӕ иу нывонд кодтой. Кусарт гал кӕмӕ нӕ уыди, уый-иу йӕ бон аргӕвста фыс. Ӕркъуырисӕрӕй изӕры кусарт уӕддӕр акодта. Мӕй фысы ӕртӕ фӕрсы дӕр рывӕрдтой, сӕр бӕрзӕй дӕр куыд ӕмбӕлӕфта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕумӕ зӕгъгӕ, цӕмӕн афтӕ рауади? Адӕм мӕнӕ фос куы нал дарынц ӕмӕ горӕтмӕ куы рафтыдысты, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, уӕд сын уым ӕвсфадӕттӕ нал уыди. Уый алчидӕр балхӕдта ӕмӕ схастаид. Йемуд райдыдтой ӕртыгай фӕрстӕ, фӕлӕ раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы фос дӕхӕдӕг куы нӕ схӕссай, уӕд ӕй цӕмӕй зоныс? Стӕй бирӕтӕ рахиз фарс агуры, ӕмӕ йын уӕйгӕнӕг ратдзӕни галиу фарс. Чи базондзӕн галиу у, рахиз у. Зоны ахӕм лӕг, кӕцы кусарты хабар зоны. Ӕмӕ уӕд та галиу фарсӕй ӕртӕ фарсы скуывтай. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ куывтой ӕртӕ кӕрдзынӕй, кӕддӕриддӕр. Бӕгӕны ӕмӕ ӕртӕ кӕрдзыны, цӕхх. Ома фӕрстӕ куы нӕ уой? Уый, уый ӕрмӕстдӕр хӕрынӕн. Уымӕй кувын куы нӕ скувай. Балхӕнӕм йӕ дзидзайы хуызы, мӕнӕ фыдызгъӕлы бӕсты рывӕр, ме бахӕр, фӕлӕ мӕнӕ дӕ къухмӕ райсай мӕ дзы кувай, уый гӕнӕн нӕй, уый раст нӕу. Ӕмӕ хӕуи дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы, нӕ хъӕуы уыцы митӕ. Ӕртӕ кӕрдзын йӕхимӕ тынг дзӕбӕхӕй исы, Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ дзыхоны дӕ куы ӕртӕ дзыхоны, зӕдтӕн фӕкӕнынц ӕртӕ дзыхоны. Ӕмӕ кӕнӕ ӕртӕ дзыхоны, кӕнӕ ӕртӕ кӕрдзыны. Сӕхимӕ кӕрдзынтӕ дӕр иста. Сӕхимӕ кӕрдзынтӕ дӕр иста. Куы нӕ вӕййы, куы нӕ уыди, уӕд сӕхимӕ дӕр кодтой. Дӕр иста. Кӕрдзын уымӕ хуыйны. Уӕливых нӕ, фӕлӕ кӕрдзын. Кувӕм ӕртӕ кӕрдзыны, зӕгъгӕ. Йӕ хуылфы ппындӕр куы ницы уа, уӕддӕр ӕртӕ ӕрывӕрдтой. Цӕхх ӕмӕ-иу скуывтой бӕгӕныимӕ. Бӕгӕны сӕг уыди хиконд. Йе рабон дӕр уыцы бӕгӕны куыд кӕнынц, чи ницы зоны. Цавӕр задӕй у, цӕмӕй конд, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр кӕнынц Ирыстоны бӕгӕны нырма. Бирӕ, бирӕ фсинтӕ у сӕхӕдӕг сфыцынц. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ фарон конкурстӕ кӕй уыди, уый тынг хорз уыди. Уымӕ гӕсгӕ бӕгӕны райдыдтой адӕм сӕ хӕдзӕртты кӕнын. Апарахат. О, ӕмӕ сын стыр бузныг, ӕз конкурстӕй чи кодта. Комдарыны тыххӕй дӕр нӕ фӕнды цалдӕр ныхасы. Цы нысан хӕссы? Иу къуырийы бӕрц ӕртӕ боны раздӕр-иу, даже ӕртӕ боны размӕ-иу Фыццаджыдӕр хӕдзары нӕдӕр айк уагътой, нӕдӕр иннӕ дзидза исты кӕнӕн уыцы-иу айстой, уырдыгӕй мӕлхӕнгӕ нӕ кодтой, стӕй-иу ком дӕр бадардтой ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ хсӕвы скувай, уый тыххӕй-иу лӕг хъуамӕ йӕхи дзӕбӕх ныхсадтаид, куыд ын бӕлӕфтӕ, ног дзаумӕттӕ скодтаид, урс дзаумӕттӕн дӕр, ӕмӕ афтӕмӕй йӕ уӕд Уастырджи дӕр ӕмӕ Хуыцау дӕр куывд исы. Кӕннод дзӕгъӕлы кувыс, нӕ райсдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ уӕртӕ кӕцӕйдӕр бауадтӕ бахатыр кӕн, скъӕты фосмӕ зылдтӕ ӕмӕ уыдгӕ бауадтӕ ӕмӕ скуывтай, уыдӕттӕ гӕнӕн нӕй. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн тӕригъӕд у. Уӕдӕ, уӕдӕ, уыцы, уыцы ахӕм бӕрӕгбон у, ӕмӕ уымӕ сыгъдӕгӕй кувын хъӕуы. Иугӕр фынджы бӕркадыл дзурын райдыдтам, кувинагыл, ӕртӕ кӕрдзыныл, уӕд ма цӕуыл ахъуыды кодтон, Хъазыбег, ӕвӕццӕгӕн мын мӕ ныхас бамбардзынӕ. Мӕнӕ не стъолыл, нӕ фынгыл дӕр ис уӕныстӕг. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй иуӕй-иу хистӕртӕ, Ермана кусӕрттаг куы уыди, уый фӕстӕ кастысты уӕныстӕгмӕ дӕр кӕнӕ та хъултӕм. Сӕ сомбоны хабӕрттӕ. О, ер зӕгъӕм, ныртӕккӕ уыцы фӕтк ныффидар ӕви нӕ ӕмӕ дӕ бон исты фенын у, Алыксандр? Херды раст зӕгъон, ӕз дӕр кастӕн. Хистӕртӕй куыд кастысты хистӕртӕ, мӕ сӕ фарстон. Куыд ӕм кӕсын хъӕуы, цы амоны ӕмӕ куыд у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фыццаджыдӕр загътой афтӕ. Кӕд дӕхӕдӕг схъомыл кодтай уыцы стуры, уӕд дӕ хӕдзарӕн амоны. Кӕд ӕй ӕлхӕнгӕ бакодтай мӕ кӕнӕ искуыцӕй ӕрбахастой хоны дӕм ӕрбазын дӕр, уӕд уый дӕ хӕдзарӕн нӕ амоны. Амонгӕ кӕны, фӕлӕ кӕй уыди, хӕумӕн амоны. Ӕмӕ хӕумӕ гӕсгӕ Герман афтӕ куы акӕсай, зӕгъгӕ, уӕд дзы мигътӕ нӕй, иу дӕр у сыгъдӕг. Дзӕбӕхмӕ астӕуӕй гыццыл цыдӕр ис ахӕм, ӕмӕ нӕуи нӕ вӕййы, кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн гыццыл чидӕр рарынчын уыдзӕни, фӕлӕ дзӕбӕх уыдзӕни, бынтон сау нӕу. Ахӕм ныхӕстӕ кодтой. О, мигътӕ дзы нӕй. Ома дзы цы нывтӕ ис, уымӕ гӕсгӕ? Цы нывтӕ дзы уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг вӕййы. Ер мӕнӕ чидӕр сылгоймаг къофиеттӕ фӕкӕны, мӕ уый нӕ, фӕлӕ ацы гъдау уыди нӕ фыдӕлтӕм. Хъулмӕ та куыд кастысты? Хурмӕ. Хъулмӕ. Хъулмӕ? Ну, хъулӕн та йӕ мӕнӕ ацы ран чи вӕййы, хауи дзыхъ дӕр куы уа, бирӕ дзыхътӕ, уӕд хорз рӕстӕг уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ тымбыл куы уа, уӕлиау тынг дзых куы нӕ уа, уӕд та, значит, цыдӕр хабар уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕрдзон хабӕрттӕ Уый дӕр иу афтӕ, уымӕн ма хъуамӕ уа дзыхъгонд, дзӕбӕх дзыхъгонд хъул, уӕд къах хорз кусы. Куы нӕ уа дзыхъгонд, фӕлӕ уӕлдӕр къуыпп куы уа, уӕд та къах рисгӕ кӕнӕ къуылыхӕй цӕуы фос кӕнӕ исты ӕвӕццӕгӕн. Мӕ гӕсгӕ ӕндӕр дзы ницы. Уый та хъазӕнӕн хъуыди хъулын дӕр. Ӕмӕ ма йӕ ӕмӕ гыццыл фарста бафтауын. Куыд растдӕр у? Чидӕртӕ ног азы фӕкӕсынц уӕныстӕгмӕ. Кусарт куы акӕнӕд, кӕдфӕнды дӕр ӕм кӕсӕн. Цыфӕнды Ног азы дӕр, зӕды бон дӕр, Хуыцаумӕ кувай, кӕдӕмфӕнды кувай, кӕстӕр арвимӕ цӕуы, кӕнӕ ссыди, кӕнӕ чындзӕхсӕв кӕнӕ чызгӕрвыст алы хъуыддаджы дӕр зын заманы йӕм нӕ кӕсынц, зын хъуыддаджы. Уый ӕмӕ хорз хъуыддаг куы уа, уӕд ӕм кӕддӕриддӕр кӕсынц. Раздӕр сӕхи фос ӕргӕвстой. Мадӕмӕн уыди ӕхсызгон ӕмӕ фенонӕй, цы уыдзӕн райсоммӕ дарддӕр цард, куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Рухсмӕ. Омӕ иугӕр рухс цард федтай, уӕд мӕн уый ӕхсызгон. Ну, дзӕбӕх у рӕсугъд у, Нӕ фидӕн рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕг Не ппӕтыл дӕр дзӕбӕх низ дӕр цыдӕр фӕуыдзӕн. Вӕццӕгӕн гыццыли куы ӕмӕхсад ӕвӕртӕ уынут астӕуӕй. Бузныг. Ема дӕ рынтӕ иууылдӕр фесӕфӕнт. Уый хорз, фӕлӕ ма кӕддӕр уыдис, стӕй ма абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы хистӕртӕй фехъусӕн Георги куы фенынц, уӕд уӕд ӕй Уастырджийы ном схонынц. Ма уый дӕр раст нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ Хъазыбег, иу хъуыддаг рох кӕны Алыксандр уал зӕгъӕт йӕ хъуыды. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн Фӕлӕ иу хъуыды ӕртӕккӕ Ер ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕрдӕбон дӕр нӕ загътон йӕ райдианы, ацы Уастырджи кувӕн къуыритӕ чи, къуыри бонтӕ чи сты, уыдон уыдысты незамантӕй нырмӕ. Ирон лӕг йӕхицӕн уже уынаффӕ куы бакодта, куыд цӕрдзӕн ӕмӕ цы бӕрӕгбонтӕ кӕндзӕнис, кӕд сӕ кӕндзӕн уыцы хабӕрттӕ, Федермӕ райдыдта. Мӕ уый уыдис, дин цалынмӕ нӕ фӕзындис, уый размӕ дӕр. Ер Святой Георгий кӕй хонынц, уый уыди адӕймаг, лӕг, кӕцы йӕхи нывондӕн ӕрхаста ӕмӕ йӕ тыххӕй хонынц хӕстонты тыххӕй. Бардуаг. О, уый тыххӕй йӕ хӕссынц. Уастырджи та махӕн у зӕд. Хуыцауы сконд зӕд. Ӕмӕ йӕ куыд хъуамӕ иу кӕнӕм, уыдон иу не сты. Уый дзурӕн нӕй афтӕ. Святой Георгийӕн йӕ бынат йӕхи бынат и, Уастырджийӕн та хицӕнӕй йӕ бынат и. Уастырджи у хӕстонтӕн дӕр ӕххуыс кӕны, кӕстӕртӕн дӕр ӕххуыс кӕны, бынатон дӕр дӕр. Мӕгуыр адӕмӕн. Мӕгуыр адӕмӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр. Йӕ къуыри куы вӕййы, уӕд Уастырджи рарвиты Хуыцаумӕ, алы хӕдзармӕ дӕр бакӕсы Ирыстоны. Ӕмӕ дзы чидӕр хъӕздыг скодта, стыр кусарт акодта, чидӕр та йе ртӕ кӕрдзыны, йе ртӕ кӕрдзыны скодта, сӕ хуылфы дӕр ницы, фӕлӕ йӕм бакуывта. Ӕмӕ сын иухуызон ӕххуыс кӕны, дих сӕ нӕ кӕны. Уый хъӕздыгдӕр у, мӕм хъӕздыгдӕр скуывта, зӕгъгӕ, уый нӕ кӕны. Уый се ппӕтӕн дӕр ирон адӕмӕн иухуызон ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ йӕ ма хӕццӕ кӕнӕм. Хауи дӕр мӕмимӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр цӕмӕй зоной, уырыссагау дӕр ӕй дзурын хъӕуы Уастырджи. Кӕд ын святой, святой Уастырджи дӕр, но не святой Георгий. Йӕхи номӕй, да? О. Хъазыбег. Мӕнӕ афтӕ куыддӕр васт райдыдтам дзурын, ӕмӕ адӕммӕ комкоммӕ арфӕ дӕр сын нӕ ракодтам, еумӕ йӕ райдыдтам, цыдӕр куыддӕр раст нӕ уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ абон ацы кадджын бӕрӕгбон, знон галӕргӕвдӕнтӕ, абон йӕ фыццаг бон райдыдта, ӕмӕ Мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ загътат, галӕргӕвдын алкӕй бон нӕу, фысыргӕвдын нӕу. Мӕ знон Мӕздӕджы уыдыстӕм. Ӕрвылаз уырдӕм къордӕй ацӕуӕм. Ӕмӕ знон Ныхасы разамонӕг Гуцаты Фридон аргӕвста стыр гал ӕмӕ йӕ байуӕрста хистӕртыл ӕмӕ бирӕ бинонтӕ кӕмӕн и, уыцы адӕмыл сӕ байуӕрста ӕнӕхъӕнӕй. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕрвылаз афтӕ кӕны. Мӕйӕр йӕ уыцы адӕм куыннӕ уой бузныг дӕр мӕ разы дӕр. Ӕмӕ абон знон дӕр, абон дӕр не стыр диаспоратӕ кӕмдӕриддӕр сты Санкт-Петербургӕй, дӕлӕ дӕй Волгоградӕй, мӕнӕ Воронежӕй, Самарӕйӕ, иууылдӕр абон семӕ ныхас цыди Кӕсӕгӕй ӕмӕ загътой, мах номӕй-иу стыр арфӕ ракӕнут Ирыстоны адӕмӕн, зӕгъгӕ, махӕн нӕ бон уыцы уавӕр скӕнын нӕу, ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бафӕдзӕхстой ӕмӕ ӕххӕст кӕнын йӕ уый Ирыстоныл афтӕ фӕзӕгъынц, бӕрӕгбон адӕмы иу кӕны, ӕмзонд сӕ кӕны. Бӕрӕгбон адӕймаджы кӕны сыгъдӕг, адӕймаг йӕхӕдӕг йӕ уыцы рӕстӕг свӕййы ахӕм, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хатыртӕ фӕкуры, кӕд исты фӕрӕдыди, ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ сыгъдӕгӕй ӕрбацӕуын. Ӕмӕ абон Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ йӕ уыцы сӕрзонд мӕнӕ адӕмы ӕрбаиу кодта бӕрӕгбон, фӕлӕ ӕрвылбон царды дӕр йӕ уыцы сӕрзонд куыд баззайа, мӕ куыд ӕмбарӕм, нӕ иудзинад у нӕ ирвӕзынгӕнӕг. Мах не гъдау куы фехалӕм, йӕ сӕрты куы ахизӕм, уӕд махӕн йеуӕд уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ничи нын ӕй ныббардзӕни никуы. Хистӕртӕн дӕр мӕ мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр уӕд зӕгъдзысты, цӕй тыххӕй фӕцардыстут. Ӕмӕ афтӕ рауайӕд, ӕмӕ мӕнӕ йе рвитӕн бон куы да, фӕндарастгӕнӕн ӕрвитӕн бон раст нӕу, йӕ фӕндарастгӕнӕн бон куы рцӕуа, еуӕд ахӕм ӕвӕццӕгӕн сӕрыстырдзинадӕй иууылдӕр афтӕ куыд зӕгъой, нӕхи ссыгъдӕг кодтам, нӕхи сраст кодтам ӕмӕ нӕ дарддӕры цард афтӕ иумӕ куыд ӕрвитӕм рӕсугъдӕй, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Уымӕй мӕнӕ Иры Стыр Ныхас бацархайдта, цӕмӕй абоны бон, къуырисӕры бон, улӕфыны бон уа, афтӕ йӕ скодта. Уӕдӕ сымах уыдыстут. Уже ӕртыккаг аз уыцы хъуыддагыл архайӕм ӕмӕ уӕдӕ сылгоймаг йӕ куысты и ӕмӕ куыд хъуамӕ дух хъуамӕ кӕна куыстӕй, хӕдзармӕ ма сӕ кӕд скӕндзӕн йе ртӕ кӕрдзыны. Ӕмӕ иууыл дӕр бацархайдтам, ӕмӕ афтӕ рауайӕд, мӕ абон мӕнӕ Ирыстоны разагъды хистӕртӕй рӕсугъддӕр арфӕтӕ, зӕрдиаг, мӕнӕ афтӕ кувгӕ, кувгӕ былтӕй иуӕй-иутӕ фӕкӕны, фӕлӕ зӕрдӕйыл куы нӕ ацӕуа ныхас, дӕ хъуыдытӕ мӕнӕ цӕгдӕр уӕларвон цӕмӕй фӕуой, уыцы хъуыддагыл дӕхи куы нӕ бацӕттӕ кӕнай, уӕд цӕмӕ кувыс? Уӕд цӕмӕ кувыс ӕмӕ уырны мӕ, Ирыстоны бирӕ ис ахӕм хистӕртӕ нырма, ис мӕнӕ рӕстӕмбис азӕххытӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппулӕгтӕ, кӕцытӕ мӕнӕ сӕ куывд раст зӕланг кӕны зӕланг, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, кӕй куывд фӕрӕстмӕ уыдзӕни, уый, уый ничи зоны, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, сывӕллоны дзыхӕй куы схауа, уый та уымӕй сыгъдӕгдӕр чи Ӕмӕ афтӕ дӕр уӕд мӕ иу сывӕллоны ныхас тынгдӕр фехъуысӕд. Мӕ уд уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст, мӕ Ирыстон ӕнӕфыдбылыз уӕд, рӕсугъд уӕд, ӕнӕмаст уӕд. Хъазыбег, Хъазыбег, рдӕбон афтӕ загътай, ома дын бабар кодтой сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ Афтӕ, ӕнӕмӕнг уыди уый цӕг афтӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр разы дӕн демӕ, Хъазыбег дӕр сразы уыдзӕн, уӕвгӕ не ппӕт дӕр. Ацы бӕрӕгбон ӕцӕгӕйдӕр хицӕн кӕны иннӕтӕй ӕмӕ ӕрбангом вӕййӕм. Афтӕ. Ӕмӕ ма дӕ ныхасмӕ бафтаудзынӕн ӕрмӕстдӕр уый, мӕнӕ минутӕй-минутмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдонӕй дӕр кӕмӕдӕр йе рчи уыдзӕн, уый нӕма схъӕр кӕндзынӕн. Фӕлӕ мын ӕхсызгон у, дунейы алы бӕстӕты дӕр ирон адӕм се гъдӕуттыл, сӕ диныл, сӕ бӕрӕгбӕттыл ӕнувыд кӕй сты ӕмӕ кӕй бӕрӕг кӕнынц, уый. Гыццыл фӕстӕдӕр нӕм уыдзӕн бастдзинад, мод семӕ аныхас кӕндзыстӕм. Гыццыл раздӕр ныхас кодтон Испанийы ӕртӕккӕ нӕ кадджын хистӕр Мысыкаты Таймураз Петербургы цӕры ӕмӕ ӕрвылбон ныхас фӕкӕнӕм ацы бонты бынтондӕр тынг уый дӕр афтӕ бафӕдзӕхста Ирыстонӕн тынг лӕггӕдтӕ кӕны ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕлӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы цы диссаджы галуан сарӕзта, ныр та ма сарӕзтой футболӕй хъазӕн фӕз. Мӕ 108 миллионӕй уӕлӕмӕ йӕ уыцы хъуыддагӕн радих кодта йӕ хӕдзарӕй. Мӕ ахӕм адӕмты куывдтӕ, уӕдӕ уӕртӕ Майрӕмададжы мемориал кӕнӕм мӕ миллионӕй уӕлӕмӕ ӕрбарвыста. Мӕ, дам, йӕ уый фыццаг къахдзӕф мӕнӕй уӕд, уымӕн ӕмӕ, дам, уыцы сывӕллӕттӕ сӕ уд радтой. Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр адӕймаг хъуамӕ ахъуыды кӕна. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕджы дзыхӕй цы схауа, уыцы куывдтӕ фехъусдзысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад алы хъуыддагӕй дӕр ӕвдисы. Алы ран дӕр кӕм бахъӕуы, уым фыццаг вӕййы Таймураз. Ӕцӕг ӕмӕ стыр патриот. Афтӕ ма рауайӕд, ӕмӕ кӕйдӕр ахуыр кӕнӕм, кӕмӕндӕр зӕндтӕ амонӕм. Куыд уыди, цы уыди, стӕй нӕхӕдӕг куыд ӕмбарӕм ӕмӕ нкъарӕм, ууыл ныхас кӕнӕм ацы бӕрӕгбоны тыххӕй. Рабӕрӕг ӕй кодтам, Жаннӕ. Ӕртӕ фӕрсчы ӕнӕмӕнг хъуыддаг не сты. Не сты. Бирӕтӕ куыд нымайынц, уый. Ӕртӕдзыхӕттӕ ӕви тымбыл? Алыксандр. Дыууӕ дӕр. Хабар уый мидӕгимӕ, ӕвӕццӕгӕн, нывонд куы вӕййы, уӕд ӕртӕ ӕртӕзыгъоны вӕййы, уӕд. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъут ӕртӕ фӕрскӕй. Уӕртӕ кӕм аргӕвдынц уыцы стуртӕ, уым гӕнӕн и аргӕвдынц ӕмӕ иу дзы зианмӕ арвитынц, иннӕ хай ныууадзынц, цы сӕ дзы хъӕуы, уый райсынц. Ӕмӕ уӕд та ма ахӕм уавӕр у, уӕд та куыд? Уый сӕрмагонд нӕу, сӕрмагонд у ӕртӕ кӕрдзынӕй скувын ӕмӕ сыгъдӕг удӕй. Йӕ уый у йӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг. Ӕз ма мӕхи цавӕр хъуыдыйыл ацахстон, уый дӕр сусӕг нӕу, Цӕгат Ирыстоны ацы зӕды номыл, табу йын уӕд, 105 кувӕндонӕй фылдӕр и. 105, ома зӕгъӕн ис алы хъӕу дӕр, нӕ? Мӕ се ппӕтӕн дӕр зонгӕ у, ирон адӕмӕн у ӕппӕтӕй уарзондӕр. Ӕмӕ йӕ уарзгӕ куыд кӕнынц, тӕрсгӕ дӕр дзы афтӕ кӕнынц. Кӕд сызгъӕрин базыр у, уӕд тӕхгӕ-нӕргӕ дӕр у. Ӕмӕ мӕ афӕрсын фӕндыди, йе таурӕгътӕм гӕсгӕ, кадджытӕм гӕсгӕ, йӕ тых ӕгӕрон у, йӕ хӕцӕнгарз та йӕ ехс, нӕ, йӕ комы тӕф ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уал кувӕндоны цӕмӕн и? Ирон адӕм дзы фылдӕр тӕрсгӕ кӕнынц ӕмӕ уымӕн табугӕнгӕ дзурынц? Ӕви ӕргом дзуар кӕй у, зӕххӕй арвысты астӕу хонӕг, уазӕг, бастдзинад чи фидар кӕны, ахӕм зӕд? Александр бахатыр кӕ, афтӕ мӕнӕ еуцы хъуыды Жаннӕйы дзыхӕй схаудта. Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зонгӕ нӕ кӕнынц, уыцы Ирыстон зӕдбадӕн уый алчидӕр зоны. Алы комы дӕр. Мӕ уыцы кувӕн бынӕттӕ сты ахӕм ран, мӕнӕ ӕцӕг кувӕндӕттӕ кӕм сты, уырдӕм мӕнӕ цӕргӕстӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зынтӕй тӕхынц. Йӕ ахӕм ран, уымӕн ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад, ӕмӕ иуырдӕм ссыди ӕрмӕстдӕр удӕй сыгъдӕг адӕймаг, ӕрмӕстдӕр ахӕмӕн уыди. Мӕ-иу мӕнӕ куыд дзырдтой хистӕртӕ, нывондаг-иу йӕхӕдӕг ацыди мӕ-иу ӕрхуыссыди йӕ уыцы уӕлӕг хохы цъуппыл. Фӕлӕ фӕстагмӕ афтӕ сси мӕ ма дын хӕхбӕстӕй куы рацыдысты, уӕд уыцы бынӕттӕм ма дын кӕй бон у ссӕуын дӕр, нӕ? Мӕ сӕ дӕлӕ бынӕй фӕндӕгтыл скодтой, мӕ уый раст нӕу. Уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цынӕхуызон уавӕр дзы лӕг нӕ фены, мӕ уый раст нӕу. Кӕм уыдысты, уырдӕм бӕргӕ... Къӕхты бын у, фӕндаг у къӕхты бын. Къӕхты бын, мӕ уый уымӕн раст уавӕр нӕу бӕргӕ. Кувӕн бынаты ном хъуамӕ ма хӕсса. Хъуамӕ уа искуы. Мӕ мадӕн йӕ фыдыфсымӕр Ахметка 100 азы фӕцарди, Джиоты Ахметка. Ӕмӕ йӕ сӕрызонд йӕ мидӕг баззади. Афтӕ мӕнӕ сывӕллонӕй йе руӕнг дӕр цал ну, куы ахицӕн и, уӕды уӕнг Мӕнӕ цыма, мӕнӕ дам кинонывмӕ кӕсын, афтӕ дам сӕ уынын, иууылдӕр цыдӕриддӕр сывӕллонӕй рынмӕ бахъуыды кодта, мӕ-иу уый, уый ахӕм ныхас ракодта. Раздӕр-иу уӕлӕ сӕ сыхты муртӕ фембырд кодтой, мӕ-иу сӕ дӕлӕ Мӕздӕгмӕ аластой, цӕмӕй сӕ хорыл баивой. Мӕ-иу уӕрдонӕн кӕм йӕ цалх асасти, кӕм цымӕ-иу ӕй кувӕндоны бын ныууагътой, мӕ дзы ӕфсир дӕр никуы фесӕфти, йӕ фыдӕхӕй йын тарстысты. Мӕ-иу ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕрхастой, мӕ адӕймагӕн йӕ сӕрхъуын тарс сбадтысты, ахӕм йед уыди. Адӕмы уыдон уыцы уырнондзинад сӕ куы нӕ аирвӕзын кодтаид ирон адӕмы, нӕ, уӕд бауырнӕтӕ, куы нӕ тарстаиккой, ӕцӕгдӕр куы нӕ тарстаиккой сӕ фыдӕхӕй, уӕд зоныс ӕй, адӕймагӕн йе загъдау, цӕмӕй йӕ бауромай, уый тыххӕй цы ӕгъдау хъуыди, ӕмӕ йӕ уыцы тӕрхон, йӕ уыцы хъоды, йӕ уый дӕр сӕ урӕдта, уӕдӕ сӕ быны та-иу сӕхи фӕдзӕхстой ӕмӕ-иу афтӕмӕй, дам-иу дзы ӕддӕр никуы фесӕфти. Мӕ уый абон кӕд рацыдыстӕм, уӕддӕр цӕмӕдӕр уынын, уынӕм, куыд ӕргом фӕстӕмӕ кӕстӕртӕ куыд раздӕхтой хӕхбӕсты кувӕн бынӕттӕм ӕмӕ сӕ цалцӕг кӕнынц, рӕсугъд сӕ тынг ӕхсызгон у йӕ уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ йӕ уыдӕттӕ афтӕ куы уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ ӕгъдауӕн уыдзӕни фидӕн. Мӕ ӕгъдау кӕм уа, уым ӕхсӕнад дӕр тыхджын у, уӕд нӕ адӕмы хатт уыдзӕни, мӕнӕ раздӕр куыд зыдгонд мӕ хъуыстгонд уыди, афтӕ. Ӕндӕр ын ницы хуызы йед. Ӕмӕ ӕгайтма ахӕм фӕсивӕд, ахӕм ӕрыгӕттӕ фӕзындысты ӕмӕ се ргом чи раздӕхта. Тугдон нӕу. Йӕхион фӕсивӕды койгӕнгӕ мӕ гӕсгӕ Хъазыбег цыма цыдӕр зӕгъинаг дӕ. Зӕгъинаг дӕн, ӕрдӕбон цы фсымӕртӕ ӕмӕ хоты кой кодтам, уыдонимӕ нын ис фадат, цӕмӕй сӕ фехъусӕм ӕмӕ фенӕм табуафси. Фӕсарӕнты? Ӕмӕ уал уын схъӕр кӕндзынӕн, чи сты, уый. Уыдон сты дыууӕ фсымӕры Бельгийы цӕрджытӕ Алыты Раман ӕмӕ Замполат. Ӕмӕ нӕм цымыдисаг кӕсы. Мӕнӕ бадынц дыууӕ рӕсугъд аив лӕппуйы. Алы боны гӕстӕм цӕут. Алыты мыггаджы. Бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй уӕхи тынг зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтат абоны бонмӕ. Ӕмӕ мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, хистӕрты разӕй не мбӕлы сымахӕн ракувын ацы бон. Уымӕ гӕсгӕ ныхас дӕттын Алыксандр ӕмӕ Хъазыбегӕн. Сӕ кувинӕгтӕ сӕ разы. Сӕ кувинӕгтӕ сӕ разы. Ӕмӕ адон хъуамӕ ракувой сӕ кувинӕгтӕ. Сымах уыдон. Раарфӕ сын кӕнӕм. Емӕ нӕ ӕфсымӕртӕ дард бӕстӕй стут, Ирыстонӕй дӕрддзӕф стут, фӕлӕ уӕ зӕрдӕтӕ сты Ирыстоны, куыд уӕм кӕсын, афтӕмӕй. Емӕ ӕхсӕв у Уастырджийы хсӕв. Уастырджи фыццаг ӕхсӕв, дыццаг ӕхсӕв нӕ фыдӕлтӕ кодтой кӕддӕриддӕр кувӕн ӕхсӕв, зӕгъгӕ. Емӕ уӕртӕ уӕ кувинаг барст уӕд. Хӕусыртӕ кӕрдзын йӕхимӕ рӕсугъдӕй айсӕт, ӕмӕ ма иннӕ аз ноджы хуыздӕрӕй, ноджы хуыздӕрӕй, рӕсугъддӕрӕй куыд фенат иннӕ бӕрӕгбон, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй ракӕнӕд. Ӕз уӕм барын, уӕ хъысмӕт куыд у, уый, ӕмӕ мӕн фӕнды афтӕ, цӕмӕй уыцы бӕстӕйы ирон лӕджы намыс, ирон лӕджы кад куыннӕ фесӕфат, фӕлӕ бӕрзонддӕр куыд уа ӕмӕ Ирыстоны тырыса уӕлиау куыд сисат, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй ракӕнӕд. Роман дӕр, Дзамболат дӕр зонӕм мах уӕ мыггаджы, дӕлӕ Кировы районы цӕрынц алытӕ ӕмӕ хӕрзрӕджы ну, бӕллӕх сыл ӕрцыди, сӕ кӕстӕр фӕмарди, мӕ йӕ уыцы уавӕры сӕм бахаудтам. Фӕлӕ зӕгъынмӕ хъавын иу хъуыддаг. Адӕймаг йӕ райгуырӕн бӕстӕ тынгдӕр фӕуарзы уӕд ӕмӕ дард куы вӕййы йӕ райгуырӕн бӕстӕй. Емӕ мӕнӕ кувӕн бынӕттӕ Ирыстон иууылдӕр у зӕдбадӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы зӕдтӕ мӕхи фӕфӕдзӕхсут, мӕ уын арфӕ ракӕнӕд, ахъаз уын ракӕнӕд. Дард бӕсты стут ӕмӕ йӕ уым йӕ уый уын дӕтты ныфс, Уӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ бастдзинад ӕмӕ йӕ уыцы уидӕгтӕ куы никуы бахусой ӕмӕ афтӕ куы никуы рауайа ӕмӕ ацыдыстут ӕмӕ уым цӕргӕ баззадыстут, макуы рцӕуӕт уый фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ мӕнӕ армзагӕй, ӕнӕнизӕй, нӕ мастӕй куы сымбӕлат, ахӕм амондӕт мӕ ацы бӕрӕгбон йӕ уыцы арфӕ уын ракӕнӕд. Ӕмӕ абон, мӕнӕ ма йӕ гыццыл раздӕр загътон, Ирыстоны дард чи цӕры, Ирыстонӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы алы къуымты чи цӕры, иууылдӕр бадзырдтой ӕмӕ загътой, ирон адӕмӕн мах номӕй дӕр арфӕ ракӕнут, зӕгъгӕ, кӕд телеуынады уыдзыстут абон. Ӕмӕ сын раарфӕ кодтам, ӕмӕ сымахӕн дӕр еуцы арфӕ кӕнӕм. Фӕрнджын, амонджын ут. Ирон лӕджы ном дӕлӕмӕ ма руадзут. Уӕ, уӕ намыс Уӕ разӕй куыд цӕуа, ахӕм амонд ын Хуыцауы цӕст бауарзӕд. Лӕппутӕ табуафси, сымах дӕр уӕ бон у раарфӕ кӕнат Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл. Табуафси. Ӕмӕ бӕрӕгбон фӕдыл мӕн дӕр дыууӕ ныхасы фӕнды зӕгъын, иу гыццыл сымахӕй кӕстӕр дӕн уе ппӕтӕй дӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Хуыцау Уастырджи, абон рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ нӕудхӕццӕ сты мӕ Хуыцау уе ппӕты хӕдзӕрттӕ дӕр хорздзинадӕй куыд лӕвӕрдта кӕнӕ ахӕм амонд Хуыцау ракӕна. Мӕнӕ цы дыууӕ хистӕры тӕккӕ рӕсугъд куывд ракодтой махӕн не ппӕтӕн дӕр, уыдон цардамондон байот, сӕ кӕстӕртӕй сын бафсис куыд нӕ уа, ахӕм амонд Хуыцау ракӕнӕд. Стыр бузныг. Ахӕм рӕсугъд мӕ буц хистӕртӕн фылдӕрӕй-фылдӕр нӕ Ирыстон куыд уа, мӕ сӕм кӕстӕртӕ уыдонӕй зонд куыд исой, ахӕм амонд Хуыцау ракӕнӕд. Аминӕт, аминӕт. Ӕртӕккӕ тынг зындзинад у алы ран дӕр. Мӕ Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, уыцы низӕй уӕ бахъахъхъӕнӕд. Хуыцауы бахъахъхъӕнӕд алы низӕй дӕр. Мӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ царддзинӕдтӕ, рӕсугъд бонтӕ уӕ уарзон адӕмимӕ куыд ӕрвитат, уе ппӕт дӕр ахӕм амонд Хуыцау ракӕнӕд. Амен, амен. Мах кӕмдӕр фӕсарӕнты стӕм, Ирыстоны адӕм ам бирӕ цӕры, фӕлӕ гӕнӕн нын нӕй бирӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Нӕ къухы не фта уыцы мадзал, уымӕн нӕ уадзынц мын ацы пандемийӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ сымахимӕ ӕртӕккӕ куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ не ппӕт дӕр хӕдзӕртты бадӕм, не ппӕт дӕр тӕккӕ не ртыгай чъиритӕ Хуыцаумӕ кувӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ мын афтӕ ӕрбадзурӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн рӕсугъд уарзон ныхӕстӕ ракӕнӕм. Мӕ фарстайӕн мын ныртӕккӕ гыццыл дзуапп радтай ӕмӕ йӕ гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕнон, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Бузныг, Аминӕт. Ӕрдӕбон загътай, ома пандемийы аххосӕй ныртӕккӕ афтӕ рауад, дыууӕйӕ стут. Фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй фӕсарӕнты цӕрджыты, уӕлдайдӕр та Бельгийы минӕварад, кӕрӕдзиуыл тынг ӕнгом стут, кӕрӕдзиуыл ӕнувыд стут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр бамбарӕн ис, адӕймаг йӕ фыдыуӕзӕгӕй куы адард вӕййы, уӕд тынгдӕр мысы, фылдӕр бастдзинад ын ис. Фӕлӕ мӕм та цымыдисаг фӕкӕсы, фӕсарӕнты уӕвгӕйӕ сымах ӕрыгӕттӕ стут, ӕмӕ куыд фӕбӕрӕг кӕнут ирон бӕрӕгбӕттӕ? Куывд саразӕм, куыддӕриддӕр ӕмбӕлы, афтӕ. Ирон, ирон, ирон динмӕ гӕсгӕ куыддӕриддӕр ӕмбӕлы, афтӕ куывд саразӕм, ам сымбырд вӕййӕм. Алы кӕм иу, фыццаг иу горӕт скӕнӕм, стӕй кӕй кӕй радуар хауа, иннӕ горӕтмӕ ацӕуӕм, стӕй уыдон скӕнӕм. В общем, Алыхуызонӕй скӕн, фӕлӕ куыддӕриддӕр ӕмбӕлы ирон динмӕ гӕсгӕ, афтӕ саразӕм. Ӕмӕ фылдӕр ӕнгомдӕр чи у, хистӕр кары адӕм ӕви мӕнӕ сымах хуызӕн рӕсугъд фӕсивӕд? Ерынӕй раст куы зӕгъон, ам ирон адӕм дих нӕ кӕнынц, хистӕр уа, кӕстӕр уа. Ирон диныл хӕст чидӕриддӕр у, уыдон размӕ цӕуынц. Тынг мысут Ирыстон, нӕ уӕ фӕндид фӕстӕмӕ рыздӕхын ӕмӕ ам Ирыстоны зӕдбадӕн бынаты. Уӕллӕй, зӕрдӕ дӕр ацӕуин нӕхимӕ. Цӕгӕй? Кӕс-ма дӕ ныхасыл дӕ ӕхсын. Нал мӕ хъӕуы Европӕ дӕр. Мӕ фыды фыд ӕртӕккӕ мӕ мӕ уырдыгӕй уӕле хуыл кӕны уым цӕмӕ бадыс, зӕгъгӕ. Ӕз уыдонимӕ тохы уыдтӕн, ды та уым бадыс. Уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ йе рдард бӕстӕты та адӕймаг цӕуыл фӕхъуыды кӕны? Ирыстоныл. Зӕрдӕ алкӕддӕр Ирыстоныл фӕриссы. Алкӕддӕр. Алы хъуыддаджы дӕр, цыфӕнды дӕр куы уа, цин уа, зын уа, Ирыстоны мидӕг, уӕддӕр ам ирон адӕймаг, ирон туг чидӕриддӕр хӕссы, уӕддӕр ирон ирон хӕдзарыл йӕхи, йӕхи фӕбӕтты. Мӕ цыфӕнды зындӕр куы вӕййы, уӕддӕр ирон лӕг ныхъхъӕр кӕны ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ. Хатырӕй мын уыд, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мӕ хистӕртӕ дӕр бамбардзысты, сымах дӕр. Чындзӕхсӕвтӕ дӕр-иу нӕ фыдӕлтӕ Джергуыбаймӕ снывонд кодтон. Сымахӕн ӕй тыххӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ гыццыл раздӕр ахӕм ныхас дӕр айхъуыстис, ома Бельгийы цӕрӕг фӕсивӕдӕй чидӕртӕ фӕнд кӕнынц хъуыддаг саразын дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ цӕстон уарзы, цӕмӕй иугӕр сфӕнд кодтат уыцы хъуыддаг, уӕд куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр сымбӕлат Ирыстоныл, уӕхи аккаг чызджыты ссарат ӕмӕ иннӕ ацафон чындзӕхсӕвмӕ хуынд куыд уӕм, ой дӕр уын мӕ цӕст уарзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын ныппардзысты хистӕртӕ дӕр ацы ныхас. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕстӕртӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр куыд загътой, кӕстӕртӕ фылдӕр куыд уой ӕмӕ ӕнӕнизӕй куыд рӕзой. Дзамболат ӕмӕ Роман стыр бузныг уӕн бастдзинадмӕ кӕй рахызтыстут. Рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ кӕй кӕнут, ӕнувыд кӕй стут Ирыстоныл, ӕмӕ ма мӕнӕ хистӕр ныхас курын. Роман, мӕнӕ йе ркуы куывтай, еуӕдӕй бафиппайдтон, ӕцӕг ирон лӕппу кӕй дӕ ӕмӕ дын дӕ фыдӕлтӕ рӕсугъд ӕгъдау хистӕрӕн, уый иу хӕдон иу хъуыддаг у, фӕлӕ хистӕрӕн дӕ раст тынг раст загътай, цардамонд нӕ фӕзӕгъынц, вернее, цардамонд фӕзӕгъынц, фӕлӕ цӕрӕнбон та кӕстӕрӕн фӕзӕгъынц. Ме тынг раст загътай, е йӕ уый дӕр йӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕнӕ дӕ уды йӕ уыцы рӕсугъддзинад дӕ хистӕртӕ дын кӕй бавӕрдтой, ӕмӕ дын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Бузныг, Роман Дзамполат, рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ уыл кӕнӕд. Уӕ куывд барст уӕд, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хистӕртӕ куыддӕриддӕр загътой, афтӕ сӕ цуры ӕртӕ фӕрсчы, ӕртӕ дзыхӕттӕ. Сӕ джитъритӕ ӕмӕ помидортӕ дӕр ирон карст. Сыгъдӕг ирон. Роман, бастдзинад хъуамӕ уа, махмӕ нӕ Иры стыр ныхасимӕ хъуамӕ бастдзинад скӕна ӕмӕ аныхас кӕнстӕм дарддӕр. Мах уын сӕ бацамондзыстӕм, фӕлӕ Хъыгагӕн, эфиры домӕнтӕн дӕр сӕхи фӕтк ис ӕмӕ ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Цӕй, уӕдӕ комкоммӕ эфиры кусӕм, хатыр нӕ кӕнӕд, чи нӕм кӕсы, уыдон кӕд исты цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ ис нӕ эфиры, уӕд иу хатт ма уын тынг ӕхсызгонӕй арфӕ кӕнӕм. Абон дзыллӕстӕ ирон хӕдзӕртты се ппӕты дӕр ӕртӕ кӕрдзынтӕй кувынц, кӕмӕ табу кӕнут, уый уын уӕ куывд айсӕд. Арфӕтӕ ма уыдзӕнис гыццыл фӕстӕдӕр. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, фенын хъӕуы. Мах дӕр нӕхи бацӕттӕ кодтам. Цӕмӕй раргом кодтай? Ныр та фенӕм, Ирыстоны цавӕр зӕрдӕимӕ ӕмбӕлынц. Ой, ӕхсызгон уыдзӕн фенын. Ӕмӕ не мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг, ӕмӕ йӕм иууылдӕр зӕрдиагӕй бакӕсӕм. Ирыстоны Джеоргуыба у кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Фӕззыгон адӕм сӕ тыллӕг куы сисынц, сӕ бӕркад куы сӕмбырд кӕнынц, уӕд сӕхи ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ ӕргом дзуармӕ кувӕн къуыримӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц. Ноябры фӕстаг къуыри райдайынц Уастырджимӕ кувӕн бонтӕ. Адӕм ын стыр аргъ кӕнынц. Бӕлццӕттӕ искуыдӕм куы фӕцӕуынц, уӕд ыл сӕхи бафӕдзӕхсынц. Ӕнаххосӕй ӕфхӕрд чи рцыд, уыдон дӕр уымӕ фӕкувынц, уымӕн ӕмӕ ӕргом ӕмӕ карз, фӕлӕ раст тӕрхонхӕссӕг дзуарыл нымад у. Бӕрӕг кӕнын ӕй райдайынц хуыцаубоны, хонынц ма йӕ галӕргӕвдӕн дӕр. Къуырийы дӕргъы та алы бинонтӕ сӕ хӕдзары скӕнынц ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ сӕ скувынц. Адӕмы зӕрдӕты вӕййы циндзинад, рухс фӕндтӕ ӕмӕ рӕсугъд бӕллицтӕ. Алчидӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл, ӕнӕуаг хъуыдытӕ ӕмӕ митӕ кӕнын не мбӕлы. Кувӕн къуырийы рӕстӕг боныхъӕдтӕ раивы, арӕх ракӕсы хур. Раздӕр-иу нӕ фыдӕлтӕ чындзӕхсӕвтӕ дӕр Джоргуыбайы мӕймӕ сӕмгъуыд кодтой. Уырнӕнтӕм гӕсгӕ бӕркад, амондхӕссӕг ӕмӕ рӕсугъд царддӕттӕг мӕйыл нымад уыд. Ног бинонты-иу Уастырджийыл бафӕдзӕхстой. Ацы бӕрӕгбон кӕддӕриддӕр уыд ирон адӕмы иугӕнӕг, бӕрӕг ӕй кӕнынц Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, стӕй иннӕ паддзахадты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон. Ацы бонты Иры дзыллӕтӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувдзысты, ӕмӕ хуыздӕр чи скува, уый арфӕ ныл ӕрцӕуӕд. Бузныг, ацырмӕг дӕр чи бацӕттӕ кодта, уый. Мӕ ӕрдӕбон дӕр гыццыл раздӕр загътон, Ирыстоны 105 кувӕндонӕй фылдӕр ис. Йӕ кувӕндонмӕ куыд цӕуын хъӕуы, уый тыххӕй Хъазыбег дӕр гыццыл раздӕр загъта. Ӕз та ма цӕуыл ахъуыды кодтон, Хъазыбег, уый зоныс? Фӕстаг рӕстӕг сарӕх сты машинӕтыл сылгоймӕгтӕ чи цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ хаттӕй-хатт ӕвдисӕн вӕййын ахӕм цаутӕн дӕр, ӕмӕ сылгоймагӕн раарфӕ кӕнынц, ома дӕ лӕгты дзуары хорзӕх уӕд, ӕмӕ афтӕ дарддӕр йӕ ном нӕ дзурдзынӕн. Сымахмӕ куыд кӕсы, о бӕлццон у, о фӕндагыл цӕуы, фӕлӕ уый раст у ӕви нӕ сылгоймаг уӕвгӕйӕ? Алыксандр. Уымӕн нӕлгоймагӕн фӕзӕгъынц Уастырджы, у нӕлгоймӕгты Уастырджы. Сылгоймагӕн та мады сӕр мады зӕдӕн, мады Майрӕм дӕр ӕй хонынц, ну, хӕумӕ. Кӕд фӕндагыл цӕуы, Фӕндагыл уӕддӕр мады Майрӕм дӕ фӕдзӕхст фӕу ӕмӕ дӕ фӕндагыл дзӕбӕх афӕндараст у. Нӕлгоймагӕн та Уастырджийӕн ницы хуызы зӕгъӕн, сылгоймагӕн афтӕ зӕгъӕн Уастырджийы фӕндараст фӕкӕнӕд, зӕгъгӕ. Стӕй дӕ йӕ хорзӕх уӕд. О, стӕй дӕ хорзӕх уӕд. Йӕ номы дзургӕ куы нӕ кӕнынц, уӕд уымӕ гӕсгӕ нӕй уыцы хъуыддагӕн нӕй гӕнӕн. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, абон изӕрӕй ӕртӕхдзӕни Уазайы хохмӕ, афӕлгӕсдзӕн Ирыстоны зӕххытыл, стӕй ма нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ цы дард бӕстӕты сты, уырдӕм дӕр ахӕм арф радта Дунедарӕг. Нӕхъӕн къуыри, дам, таурӕгъмӕ гӕсгӕ Ирыстоны зӕххыл уыдзӕн, йӕ бон у фембӕла цыфӕнды бӕлццоныл дӕр, цыфӕнды адӕймаг, кӕм сывӕллон хуызы, кӕм зӕронд хуызы. Ӕмӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй ацы нӕхъӕн къуыри уӕлдай нымдгӕнгӕ, стӕй уӕлдай ахастимӕ кӕрӕдзимӕ куыд кӕсӕм, кӕрӕдзийӕн куыд ӕххуыс кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ куыд бӕллӕм. Ӕхсызгонӕй ма нӕ фӕнды, мыййаг, ацы бӕрӕгбоны тыххӕй ирон хӕдзӕрттӕ цы хъуамӕ зоной, уый нӕ загътам ӕви сӕ загътам нӕ зӕгъинӕгтӕ? Сымахмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр хъуыдидон загътам, ахӕмӕй дзы ницы ис, уымӕн ӕмӕ афӕдзы алы афӕдз дӕр уыцы бӕрӕгбон кӕн, цӕуы иу бӕрӕгбон. Йе ма куыннӕ хъуамӕ зоной, гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр ӕй уже зонынц. Мӕнӕ мӕ хӕдзар ӕртӕккӕ ӕртӕ акуывтон мӕ мӕ гыццыл внук мӕ разы лӕууыди, уайтагъддӕр алӕууыд йӕхӕдӕг, уымӕн ме зоны уже бадзырдта мӕм, кувӕм, зӕгъгӕ, кувӕм. Мӕ рацыдтӕн, мӕ сӕ скуывтон, ацахуыста, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ересӕн дӕ хъуамӕ зона, райсом куыстдзӕнджын уӕд. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хӕдзар афтӕ кӕнын хъӕуы. Куывд ӕмӕ фӕдзӕхстӕй цавӕр хицӕндзинад ис? Ну, нӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсӕм, цӕмӕй сӕ фыдбылыз ма рцӕуа, цӕмӕй сӕ фӕндаг уа рог кӕддӕриддӕр, цӕмӕй дзӕбӕхӕй схъомыл уой, ӕнӕниз уой, низ сыл ма бахӕца. Алы куывд дӕр адӕймаг кувгӕ ахӕм нӕй мӕ куывд иухуызон а, зӕгъгӕ, уый стихотворени нӕу. Мӕнӕ стихотворени куыд сахуыр кӕнай, афтӕ йын сахуыр кӕнӕн нӕй. Цал адӕймаджы кувы, цал алчидӕр алыхуызон кувы. Фӕлӕ йӕ мидис у иу. Се ппӕтӕн дӕр. Дзырдтӕн дӕр хуызы сӕвӕрдзӕни куыддӕр, фӕлӕ мидис та у иу иуылдӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ ӕмхуызон кувой, зӕгъгӕ. Сӕйрагдӕр та, уӕддӕр та йӕ бафиппайдзыстӕм, иугӕнӕг кӕй у. Адӕмы иугӕнӕг алы адӕмыхатты, ӕмӕ ма кӕд хатгай адӕмыхатмӕ дӕр фӕкӕсӕм, чи цавӕр диныл хӕст у, суанг Ирыстоны дӕр нӕ, чидӕр пысылмон диныл хӕст у, чидӕр нӕ, уӕддӕр се ппӕт дӕр кувынц лӕгты дзуармӕ. Мӕнӕ Хъазыбег дӕр, Жаннӕ дӕр йӕ хорзӕх уӕд бӕрӕгбоны кой кӕнӕм. Ӕмӕ бӕрӕгбон Ирыстоны ӕрмӕст ирон адӕм нӕ цӕры. Ӕмӕ диссаг у уый, ӕмӕ фылдӕр адӕмыхӕттытӕ мах бӕрӕгбон кӕнынц. Ӕмӕ уый дӕр цӕуыл дзурӕг у. Фӕлӕ ма афтӕ куы фӕзӕгъӕм, гуырысхойаг цӕмӕ кӕнӕм, ирон лӕг ном, ирон лӕджы ном куы хӕссай, уӕд нӕ зоны, куыд кӕнгӕ у йӕ хӕдзары мидӕг ӕгъдау уый. Фӕлӕ фылдӕр хатт афтӕ вӕййы. Хӕдзары алкӕй дӕр фӕнды хорз уа, Фӕлӕ цӕмӕдӕр афтӕ уайы ӕмӕ ӕндӕр искуы куы вӕййынц, уӕд та сӕ афтӕ фӕнды мӕ дзы куыд фӕнды уа. Йӕ уый бафиппайдтам. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг фынджы уӕлхъусмӕ куы ӕрбацӕуа, хъуамӕ йӕхи уӕзданӕй ӕвдиса. Дӕхи хӕдзары дӕ куыд фӕнды, куыд ӕвдисой сӕхи уазджытӕ дӕр, уӕд хъуамӕ бындуры не рмӕст иу хъуыддаг, ӕгъдау сӕрты хизӕн нӕй. Фынджы уӕлхъусмӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд уырдӕм ды хъуамӕ уӕзданӕй ӕмӕ афтӕ мӕнӕ зыд комдзаг дӕр хъуамӕ ма скӕнай. Йӕ уый у фыдӕлтӕй баззайгӕ. Дӕхӕдӕг та куыд зӕгъыс, хъӕрӕй кувгӕ у ӕви сабыргай, ӕви алкӕмӕн дӕр йӕхи? Кувгӕ адӕймаг хъӕрӕй хъуамӕ ма кӕна, фӕлӕ ӕмвынг чи бады, уыдон сабыр уой. Цӕмӕй уый ма хъӕр кӕна. Уӕздан, уӕздан сӕхи куы дарой, уӕд дзы хъӕрӕй дзурын цӕмӕ хъӕуы? Бамбӕрстон дӕ. Алыксандр Хъазбег уӕ хорзӕхӕй, Цӕдисы номӕй, стӕй уӕхи номӕй дӕр. Ныртӕккӕ нӕм чи кӕсы, Нӕ хӕдзӕртты алкӕмӕн дӕр ӕртӕ кӕрдзынтӕ куывдӕуыд, чындӕуыд, алкӕй куывдтӕ райсӕд. Фӕлӕ ма мах дӕр фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ ам бынаты, стӕй Ирыстоныл нӕм кӕсынц ӕмӕ куы акувиккат, сымах дӕр куы нӕ бафӕдзӕхсиккат, кӕй номыл конд сты, ууыл. Бузныг. Бузныг. Адон афтӕ хъуамӕ уой. Хъазыбег, бахатыр кӕн. Ирыстон адӕм фарнӕн бадзурӕт уе ппӕтмӕ дӕр. Дунескӕнӕг Хуыцау, табу дӕхицӕн уӕд. Амин, Хуыцау. Абон Ирыстоны стыр бӕрӕгбон, Джоргуыбай бӕрӕгбон, Уастырджи кувӕн бонтӕ. Мӕ чидӕриддӕр абон рӕсугъдӕй бакуывта, Хӕвзоны куывдтимӕ мах куывддӕр ӕмбал куыд уа, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Абӕсау! Хуыцау абон дӕ бонтӕй иу у. Мӕ рӕсугъд кӕмӕн балӕвар кодтай, рӕсугъд куывдтӕ кӕмӕн ракодтай, уыцы куывдтимӕ мӕн ацы къорд дӕр ӕмбал куыд уой, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Амин. Уастырджи дӕумӕ фӕкувӕм кӕддӕриддӕр, бынаты дӕр, фӕндагыл дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг. Кӕд искӕмӕ рынчын уӕд нӕниз куыд суа, нӕниз сиудор рынчын куыд нӕ кӕной, фӕлӕ бинонтӕ фидар куыд уой, кӕрӕдзийыл куыд хӕцой Уастырджы, афтӕмӕй де рцыды кӕддӕриддӕр цин куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй. Бинон цардамонд уӕлахиз уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ бинонтӕ. Ирыстоны бинонтӕ бирӕ сты, рӕсугъд сты, фӕлӕ цӕмӕй кӕрӕдзиуыл хӕцой ӕмӕ адӕмӕн дӕнцӕг уой алкӕмӕн дӕр, ахӕм бинонтӕ куыд уой, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Амин. Ис ма ахӕм куывд дӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, фӕндагыл чи ацуа, уымӕй мӕгуырдӕр нӕй. Уастырджи дӕумӕ фӕкувынц фӕндаггонӕн кӕддӕриддӕр. Чи фсадмӕ фӕцӕуы йӕ службӕ хӕццӕ кӕнынмӕ, чи та нӕуи фӕцӕуы ахуырмӕ фӕцӕуы алы хъуыддӕгтӕм. Емӕ дӕ кӕддӕриддӕр нӕлгоймӕгты фӕфӕдзӕхсӕм Уастырджийыл, емӕ сӕ сӕ рахизфарс куыд цӕуай ӕмӕ сӕ рӕсугъдыл куыд амонай, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Ирыстоны кӕстӕртӕ фидар ут! Сымах хуызӕн кӕстӕртимӕ куы уӕм, уӕд нын ницы уыдзӕни. Стӕй искӕй кӕстӕртӕм хӕлӕг куыннӕ кӕнӕм, искӕмӕ куыннӕ кӕсӕм, фӕлӕ нӕхи кӕстӕртӕ фидар куыд уой, амонджын куыд уой, ӕмӕ дӕнцӕг куыд хӕссой, сымахӕй ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Афтӕмӕй кӕстӕртӕй чи ацаходдзӕн, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хъазбег, дӕхӕдӕг ерӕг. Ну, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уастырджи хорзӕх табуйнаг. Афтӕ ын дзы фескъуыны. Вот афтӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ тӕрвӕрӕстӕй нӕ кӕстӕртӕ. Бузныг, ме ппӕтӕн дӕр. Дӕр Мӕ ма ӕз кӕцӕй фӕлӕ зӕгъын, Алыксандр диссаджы куырыхон куывд ракодтай. Ирыстон кӕддӕриддӕр лӕгӕй фидыдта, ӕмӕ абон Ирыстонӕй дард чи, йӕ уыдон сты нӕ дарды бӕлццӕттӕ, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, кӕстӕрӕн фӕндараст чи фӕзӕгъы, алы боны гас дӕр-иу уыцы хистӕр куыд зӕгъа, афтӕ-иу уӕлахизӕй, армдзагӕй, ӕнӕнизӕй, нӕмастӕй фӕстӕмӕ-иу сӕ райгуырӕн бӕстӕ, сӕ Ирыстон куыд ссарой, мӕ чидӕриддӕр Ирыстонӕй дарди, алы зӕххы къорийыл алы ран дӕр сты, сӕ рахиз хъустӕ ныззарӕд, ӕмӕ сын Хуыцау фӕстӕмӕ сӕ фӕндаг рӕсугъдӕй куыд бацамона, райгуырӕн бӕстӕ йӕ уымӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куы райгуыры, ӕвӕццӕгӕн махӕн немӕ райгуырд йе уыцы хъуыды райгуырӕн бӕстӕ уарзын ӕмӕ йӕ уыцы уарзондзинад афтӕ куыннӕ уа, ӕмӕ йӕ дардӕй уарзӕм, фӕлӕ Ирыстоны цы цӕуы, уый та нӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй куыннӕ кӕсой, фӕлӕ-иу нӕ разагъды лӕппутӕ фӕстӕмӕ куыд ӕрбаздӕхой ӕмӕ нӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни мидисджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Иу фӕндон мӕм ис, мӕ кӕд гӕнӕн и, нӕ Ирыстоны мидӕг ахӕм курдиат мӕм ис, мӕнӕ Стыр Ныхасы номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр. Иумиагӕй бирӕ ма ӕмбырд кӕнут, ӕртӕккӕ сын ис, нӕй гӕнӕн. Алчидӕр йӕ хӕдзар уӕ хорзӕхӕй бакувӕд. Уедтӕмӕ иумиагӕй куы цомӕд, иу лӕг куы фӕрынчын уа, иу лӕгмӕ исты куы фӕхъӕуа, уӕддӕр Уастырджи афтӕ зӕгъдзӕни, ау, хӕуи не мбарут, ӕз уын афтӕ куы зӕгъын, мӕнӕ уыцы низӕй уӕхи хъахъхъӕнут, зӕгъгӕ. Емӕ уӕ хорзӕхӕй хӕуы хъуыддаг дӕр кӕсут уӕхӕдӕг. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй саккаг кодтат, зӕрдиагӕй кӕй ракуывтат ӕмӕ хистӕры куывд Хуыцаумӕ фӕхъусӕд. Хистӕр куыд фӕхъусӕд национ каналы номӕй, уый ӕппӕтӕн дӕр ӕхсызгонӕй арфӕ кӕнӕм. Бӕрӕгбоны хорзӕх. Стӕй нӕ буц хистӕртӕ цы ракуывтой, уыцы куывдыл оммен зарӕгӕй зӕгъдзысты къорд уацамонгӕ. Табуафси. Я стыр Хуыцауы минӕвар, Сыгъзӕрин Уастырджимӕ бакова. Дӕ хорзӕхӕй, йӕ табу дӕхицӕн, йӕ рынӕй рамӕлӕм. Йӕ хъӕриуы зӕдты хистӕр, нӕ фыдӕлтӕ Уастырджи. Йӕ табу йын бакӕнӕм, йӕ табу дӕхицӕн, нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг. Байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйы лӕггӕнӕг Уастырджи. Дӕ хорзӕхӕй, йӕ табу дӕхицӕн, йӕ рынӕй рамӕлӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Бузныг. Бузныг.